Saluton, mi estas Gizem Çetin, kaj mi rakonto meznoktaj klakoj. Bone aŭskultado. Hontu, diris la virino, kiu ĵetis la forkon en sia mano sur la tablon. Kiam la forko kaj kulero kolizis, aŭdiĝis sonoro. Mi diras al vi, ke mi ne povas dormi nokte. Ĉi tiuj rasloj ne estas normalaj. Dio nur scias, ĉu estas ratoj aŭ cimoj. Kia apartamento inspektoro vi estas? Kemal, kiu havis kapdoloron pro la altatona voĉo de sia edzino, ruligis la okulojn kaj diris: Kial povus esti, vi estas la sola, kiu povas aŭdi ĉi tiun sonorojn? Neniu plendas? Mia kara aŭskultu min, estas diferenco de temperaturo inter tago kaj nokto. Do ankaŭ la materialoj ene de la muroj disetendiĝas kaj ŝrumpas. Estas ege normale, ke ekzistas tiaj sonoj. Okazas en tiu apartamento, ne maltrankviliĝu, mia plej kara. Li alproksimiĝis por kisi ŝin sur la vango, sed si jam turnis la kapon. Estas io vivanta en la murkavoj, ŝi diris. Ili faras paŝojn. Vi devas ŝprucigi la apartamenton, ne estas infestitaj. Se io okazos morgaŭ, tio kapdoloras al vi, Kemal? La viro, frotante la tempojn, silentas kaj pensis. Mi jam havas tiun kapdoloron, pro vi? Ĉu vi jam parolis kun la najbaroj? Diris la virino. Ne, estis neniuj plendoj. Vi precipe demandis, ĉu ne? Vi demandis, ĉu ili aŭdas klakojn nokte. Nu, diris Kemal, levante la manojn. Ne necesas forĵeti ion tian kaj nervozigi homojn. Se iu aŭdas bruon nokte, precipe se ili aŭdas paŝon, kiel vi diris, li venos kaj rakontos al ni. Ĉar ili ne diris ĝin, ŝajne ne ekzistas tia problemo. Dume, Meltem levis la brovojn kaj komencis kunbati ŝiajn manplatojn. Brave! Ŝi kriis. Ĉu vi iam pensis, ke homoj eble neglektas ĉi tiun aferon dirante? Ĉu mi aŭdis ĝuste? Kio ajn, mi tamen tro malfrue enlitiĝis. Aŭ alia ebleco, ke eĉ se virinoj aŭdos ĉi tiun sonadojn, ili ne povus diri ĝin, ĉar iliaj edzoj estas azenoj kiel vi. Diris Kemal, kuntirinte la brovojn. Vi kondutas hontige, Meltem? Vi ne faras vian devon kaj diras al mi, ke mi estas tiu, kiu kondutas hontige. La virino ekstaris kaj komencis kolekti la malplenajn telerojn sur la tablo. Morgaŭ mi montros al vi, kiel esti inspektoro. Ne voku eksterministon, ni devas kolekti monon de la apartamentoj por ĉi tiu laboro. Jes, ankaŭ mi scias tion. Mi parolos kun la najbaroj. La venontan matenon, Meltem vekiĝis frue kun la seriozeco de sia devo. Ŝi zorge ŝminkis kaj surmetis sian streĉan julpon kaj frizan ĉemizon. Ŝi malfermis la pordon de la teretaĝo de la kvindekjara sefa apartamento kaj komencis grimpi la ŝtuparon. Ŝi sonorigis la unuan etaĝon. Viro nomita Emra, kiun ŝi ne sciis, kio estas lia laboro kaj lia maldika juna edzino gülümser loĝis tie. Kiam la pordo estis malfermita, aperis virino. Ŝiaj haroj estis sur ŝiaj ŝultroj kaj aspektas kiel safrano. Ŝiaj bluaj okuloj estis titolitaj al la tero, kaj ŝia vizaĝo estis malĝoja. Jes, fraŭlino? Meltem glutis pro doloro. Estis sango sur la dekstra okulo de gülümser. Male al ŝia nomo, gülümser ne povis rideti plej ofte. Ŝi ĉiam havis kontuziĝojn sur la tuta vizaĝo. Kvankam Kemal kaj Meltem plurfoje raportis ĝin al la polico. Li estas mia edzo, diris fraŭlino. Ŝi estis edziĝinta dum 3 jaroj. Li batas, sed li amas. Saluton kara, kial vi fartas? Dank al Dio, fraŭlino, ni fartas bone. Kaj vi? Meltem ĵus translokiĝis al la loĝejo antaŭ 2 monatoj kaj eksciis aliaj najbaroj.
che tiu ĉi paro iam havis bebon nomitan Ramazan. Tamen, kiam la bebo havis la aĝon de 6 monatoj, li malaperis la najbaro de 3 etaĝo, kiu priskribis tiun okazaĵojn, estis certa, ke Emrah mortigis la bebon kaj forĵetis ĝin ien, kaj forlasis patrinon, kies psikologio malboniĝis pro la nekonkludeblaj serĉoj. Tial ŝi respondus la demandojn individue en pluralo. Ĉu vi aŭdas iun bruadon nokte? Mi ne komprenas, fraŭlino. Mi diras nokte, ĉu estas sono venanta el la interno de la muroj. Ne suspektas, ke estas ratoj en la apartamento. Ne ekzistas. Se ne aŭdos, mi sciigos vin. Bone, dankon. La sekva apartamento estis sur la dua etaĝo, kie loĝis psikiaj edzo kaj edzino. Emine estis maljunulino, kiu studentiĝis ĉe bazlernejo. Ŝi kaj ŝia edzo kutimis solvi la senfinajn problemojn de la najbareco per siaj ekzorcigaj sesioj. Meltem sonorigis timide kaj retropaŝis. La pordo malfermiĝis. Unue estis peza oleo odoro. Tiam aperis grandega metrokovrita per kvadratita ĉemizo, poste la ventroposedanto, Umit, kiu iun murmuris kun flava kofro sur la kapo kaj ligna rozario en la mano. Saluton, Sir Umit, mi estas. Jes, knabino, kio okazis? Mi venis por demandi ĉu vi aŭdas iun bruadon nokte. Ni suspektas, ke estas ratoj en la apartamento. Mia kara, ni ne povas dormi, li diris. Ni ne povis dormi dum noktoj. Meltem elspiris kun trankviliĝo, sed maljunulo diris. Ne estas ratoj, knabino. Ĉu vi scias, kio estas ĉi tiu rasoj? Jinno. Ĉi tiu etaj konstruaĵo estis donita de jinoj. Kio? Diris la virino, rapide liberigante sin de sia surprizo. Kial vi ne preĝas, ke ĉi tiuj jinoj foriru? Ĉi tiuj jinoj tribo estas tre potenca, diris la viro, kies okuloj maltrankvile kreskis. Mi ne povas pagi ĝin. Ni devas kunigi kelkajn sorĉistojn kaj preĝi. Rigardu, filino mia, antaŭ 2 jaroj la infano de Emrah en la malsupra etaĝo malaperis. La infano ĉiukaze ploris la tutan tempon. Li batis la infanon, mi supozas. Kaj pasintjare la manaĝero. La manaĝero en la supra etaĝo ne memoras lian nomon, ilia infano perdiĝis. Doruk, diris Meltem. Sur la 3 etaĝo loĝis Metin kaj Seda, kaj ambaŭ havis postenojn. Unu estis administranto, kaj la alia sekretario en placo. Ili estis bonfartaj. Vi eraras, Doruk ne mankas, li loĝas en Anglio. Ili sendis lin al siaj parencoj eksterlandan por lerni la anglan. Do, kiel la infano eĉ ne unufoje venas hejmen? Mi diras al vi, knabino, ke ili perdis ĉi tiun infanon. Ili ne povas diri al iu ajn, ĉar ili ne volas esti malhonorita. Dum malaperintaj kazoj en etaĝkonstruaĵo ne povus esti klerigo krom por inoj. Meltem kuris paŝis al la 3 etaĝo kaj frapis la pordon. Estis labortago, do en la apartamento estis neniu tiutempe. Restis nur la 4 etaĝo. Tre maljuna virino nomita Aishe loĝis tie. Ŝi posedis ĉiujn apartamentojn en sefa apartamento, kaj ŝi kutimis vivi per luenspezo. Ŝiaj oreloj estis malaŭdeblaj, ŝi eĉ apenaŭ komprenis la aferojn, kiujn diris la edzino de la apartamento inspektoro. Do estis neeble por ŝi aŭdi iun bruadon nokte. Venu, knabino, ŝi diris malgaje. Mi preparos al vi ion da kafo, kaj vi diru al mi, kio okazis. La domo estis plena de aĵoj. Vitrinaj ŝrankoj kun ĵetaĵoj kaj kristalaj teleroj, vico de pentraĵoj sur la muroj, sidlokoj ornamitaj per punto. Meltem estis ĉe la fino de unuopa sidloko en la salono. Kelkajn minutojn poste, sinjorino Aishe, kies arĝentkoloraj haroj superŝutis fromaĝtukon,
alportis argentam pleton kai metis la fumantan kafon antaŭ sia gasto. Ĝi daŭras ekde la tago, kiam ne translokiĝis, diris la edzino de la apartamento inspektoro, rigardante la vezikojn sur la kafo. Frapo en la mezo de la nokto, same kiel iu marŝas, iu loĝas en daniaj muroj. Same kiel iu promenas, iu loĝas en niaj muroj. Mia edzo supozeble la respondeculo ne interesiĝas pri ĉi tiu afero. Do mi pensis, ke mi demandos la najbarojn, ĉu ekzistas estis problemo kaj ne ŝiprucigu. Ne faru tion, diris Aŝe, vi fariĝas murdinto. Meltem ne povis kompreni tiun ĉi frazon kaj surprizite rigardis la vizaĝon de la najbaro de la supra etaĝo. Ĉu vi parolis kun la aliaj apartamentoj? Mi faris. La instruisto en la dua etaĝo diris kelkajn tre strangajn aferojn. La infano de Seda, Doruk, fakte ne iris al la Anglio. Li mankas. Du malaperintaj infanoj en konstruaĵo. Tamen, ne necesas konsideri la vortojn de ĉarlatano. Tri, diris la maljunulino, kies ŝultro kolapsis pro la pezo de la sekretoj, kiujn ŝi konis. Kio? Tri infanoj mankas. Cetere, ĉu vi scias, pri kia krimo kulpas ĉi tiu trompanto Umit? La okuloj de Meltem vitriĝis. Kion li faris? Aŝe faris grimacojn. Antaŭ 10 jaroj, li estis kondamnita al 4 jaroj kaj 6 monatoj en malliberejo pro seksa mizuzo de infano per molestado. Do, la tria malaperinta infano? Ne, diris la maljunulino. Nia ĉarlatano havas nenian komunan kun la okazaĵoj en ĉi tiu konstruaĵo provizore. Mariam profunde enspiris. Ŝi rigardis distrite en la ŝaŭmon de sia kato. Post sekundoj da silento, mi scivolas, kion faras nun tiuj malaperintaj infanoj? Ŝi demandis. La voĉo de Aŝe estis ronta kaj decidita. Ĉu vi pretas scii? Kiel? Nu vi? Ĉu vi scias kio okazis al tiuj infanoj? Ramazan estis mortigita de sia patrino, kiam li estis 6 monata. Ŝi batis la bebon ĝismorte. Nia najbaro gülümser. La malsanulino, kiu komencis kredi, ke batado estas amo pro la batado de sia edzo, montris sian amon al ŝia bebo tiamaniere. La edzino de la apartamento inspektoro malfermis la buŝon, sed ŝi ne povis fari sonon. Ŝi estis hororita. Ŝi eĉ suspektis la mensan sanon de sia najbaro sur la supra etaĝo, sed daŭre aŭskultis senkolorige. Doruk, la infano frapis sur la muroj pro manko de zorgo. Liaj gepatroj kutimis iri feri iritagojn kaj enŝlosi la infanon en la ĉambro. Ili kutimis doni al li manĝon en potoj, panon en sakoj, akvo en plastaj buteloj, kaj ili donis al li malplenan butelon, por ke li ne pisu sian pantalonon. Aŝe malrapide leviĝis de sia sitloko. Rigardante en la pupilojn de sia gasto, ŝi diris: "Vi pensas, ke mi estas senila, mi elpensis, ĉu ne?" Kun la hasto de iu kaptita ruĝmane, Meltem diris: "Ne, sinjorino, kompreneble ne." Sed ĉi tiu estis la aferoj, kiuj trapasis ŝian menson. Mi nur scivolas, ne ĉiu en loĝejo povas esti malbonaj. La maljunulino iris al la konzolo kaj prenis foton en la tirkesto. Ramazan, Doruk, vi ne demandis pri la tria malaperinta infano. Sur la silento de alia, ŝi diris: "Sla." Ŝi diris ĉi tiun vorton malgaje, kvazaŭ zumante kanton pri fremdaj landoj malproksime. Ŝi donis al Meltem bildon de brunulino en mezlerneja uniformo. Antaŭ 15 jaroj, la bela Sla loĝis sole kun sia patrino en via nuna loĝejo. Ŝi volis esti arkitekto. Ŝi kutimis pasigi la semajnfinojn kun spertaj arkitektoj kaj kutimis provi lerni la laboron frue.
Si trovis la kontraktplano de ĉi tiu apartamento. Ŝi lernis ke la konstruaĵo estis dizajnita per lifto, sed pro manko de budĝeto la lifto ne povus esti konstruita. Iun tagon post la lernejo ŝi estis eksperfortita. Ĉu ĉi tiu kvartalo plena de sensiaj homoj? Ili deklaris la malbona virino. Ili profitis ĉi tiujn okazaĵojn, ĉar ili estis ĵaluza pri ŝia juneco kaj laborego. Ili povis nenion diri al ŝia vizaĝo. Tiam ili ĵetis supren la maldecon de siaj koroj. Silla estis embarasita. Ne, de ŝi mem kompreneble, ŝi hontis pri la potencialo por malbono en homaj socioj. Iun tagon ni serĉis la teron kaj la ĉielon, sed ne trovis ŝin. Ni eksciis poste, ke ŝi kaŝas sin en la liftokanalo en la apartamento. Nur ŝia patrino kaj mi sciis tion. Ni ne povis trompi Vincesilla eliri el tie. Ni provis devigi ŝin eliri, sed ĉiuj niaj provoj finiĝis kiam Silla vundis sin. Ŝi provis mortigi sin en la momento, kiam ni turnis la dorson. Ŝi nur sentis sin komforte en la liftoŝakto. Ŝi havis la vorton por loĝi tie. Kun la tempo, ni devis akcepti ĉi tiun situacion. Krome, la loĝejo estas pli bona ol la ekstera mondo, kie ekzistas malnoblaj homoj, ĉu ne? Ni renkontis ŝiajn bezonojn, cetere, malgraŭ malaperado, ankoraŭ estis homoj en la kvartalo, kiuj parolis malantaŭ ŝia dorso kaj volis ĝeni ŝin. Ni ne povis pagi vendi la domon kaj translokiĝi. Eble Silla sciis kio estas plej bone por ŝi. Jes, la voĉoj, kiujn vi aŭdis nokte, apartenas al Silla. Tial mi diris, se vi ŝprucas la loĝejon, vi estos mortinto. Ŝi ankoraŭ loĝas en la liftoŝakto. Ŝi vagas tra la murkavoj. Mi elektas mian luanton speciale laŭ ŝia peto. Mi identigas infanmistraktantojn. Allogas ĉi tiujn familiojn en mian konstruaĵon. Ni kidnapas iliajn infanojn, kaŝas ilin en la apartamento por tempeto, poste metas ilin por adopto en malproksimaj urboj kun malsamaj identecoj. Mia filo pritraktas tian aferon. Silla prizorgas la infanojn kaj mi detruas la reston de iliaj familioj. Ĝis nun, ni ekstermis 20 familiojn sen nasiseburon. Ekstermis? Meltem diris kun grandaj okuloj. Kion mi faru? Ĉu mi lasu la homojn, kiuj torturas kaj seksperfortas tiujn junajn korpojn vivi en sekura malliberejo, en komforto kaj prospero? Kion ni faras estas kontraŭleĝa, sed ĝi estas konforme al la leĝoj de nia konscienco. Tiuj homoj, ili ne hontas Meltem. Ili ne scias kiel honti. Honto fariĝas ŝarĝo sur la ŝultroj de la viktimoj. Eĉ kiam ili trinkas la venenan kafon, kiun mi proponis al ili, mi vidas la hororon kaj koleron en siaj vizaĝoj de la monstroj, kiuj suferas morton. Ili ne havas homaron, ili ne bedaŭras. Dume, la loĝanto de la teretaĝo trinkis sian lastan gluton da kafo. Ŝi ŝiprucis kaj kriis: Mi faris nenion, mi eĉ ne havas infanojn. Aïŝa ridis kaj diris: Ne timu, estas nenio en via kafo. Vi venigis vin ĉi tien ne ĉar vi estas malbona familio, sed ĉar mi estas tro maljuna kaj mi baldaŭ mortos. Mi lasos la domon al vi. Anstataŭ mi, vi prizorgos Silla, alvokos novajn familiojn, kaj detruas malnovajn familiojn. Nun venu en la kuirejon, kaj mi montros al vi kiel meti la venenon en la kafon.